sweet the sound that saved a wretch like me. Una good morning, all of una wey dey listen to me today. My name na Williams Glory, and I bring una the Open Heavens on the Go for Pidgin. The Open Heavens Devotional na daily message book wey the General Overseer of the Redeemed Christian Church of God, Pastor